Nyob zoo txog tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus los yog peb haiv neeg Hmoob nyob txhua txhua hauv lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav los hais ib co lus hais rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus hais tias, yog vim li cas peb cov Hmoob lub siab lub ntsws yuav tsis zoo li lwm haiv neeg lub siab lub ntsws? Peb haiv Hmoob lub siab lub ntsws yuav txoj phem tag mus ib sim neej no, tsis muaj ib tug yuav coj zoo li. Qhov teeb meem ntawm no kuv yuav hais txog ntawm qhov Tsheej Muas tus YouTube thiab hais rau peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws hais tias, yog vim li cas Tsheej Muas txoj hauj lwm Tsheej Muas yeej ua tau txoj hauj lwm ncaj ncees, raws kev raws cai, yeej ua tau qhov yog tshaj plaws lawm, tab sis peb Hmoob yog ua li cas lub siab txooj kum me npaum li cas, ua cas yuav mus nrhiav teeb meem tas mus li rau Tsheej Muas xwb es yog vim li cas? Yog lub siab xav li cas lawm es pheej yuav mus nrhiav teeb meem tas mus li rau Tsheej Muas xwb? Peb tsoom Hmoob nyob lub qab ntuj khwb no, thaum peb tsis muaj ib daim av luaj pua luaj xib teg coj los nrog luag nyob los vim peb Hmoob lub siab lub ntsws yeej lim hiam thiab li yeej khaum yeej cuaj khaum zoo li no. Peb thiaj tsis muaj ib daim av luaj pua luaj xib teg coj los nrog luag nyob. Peb Hmoob twb tsis txawj sib hlub peb Hmoob, pom tus twg ib nyuag tau noj tau haus ces yuav mus nrhiav teeb meem rau tus ntawd xwb. Mas hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws, yog vim li cas Tsheej Muas mus coj rhawv coj los txiav yeeb txiav tshuaj, coj los tu xwm teb xwm chaw rov qab dhau los ib tug neeg zoo lawm. Peb sawv daws saib, tsuas Tsheej Muas ib leeg thiaj ua tau xwb. Peb ntau ntau leej ntau tus xuam coob yeej tsis muaj leej twg yuav ua tau li ntawd, lub siab yuav loj li ntawd, yuav ntev li ntawd, thiab yuav pab tau luag tej lwm haiv neeg los yog yuav pab tau luag tej lwm tus li ntawd. Tsuas pom Tsheej Muas thiaj li pab tau thiaj li ua tau xwb. Tsheej Muas kuv muab saib los mus txhua txhua qhov yeej tsis muaj ib qho yuav txhaum rau leej twg los yog txhaum kev txhaum cai li. Tsheej Muas tsuas ua raws li Tsheej Muas peev xwm, Tsheej Muas tsuas ua raws li Tsheej Muas qhov Tsheej Muas ua tau. Tsheej Muas tsuas ua raws kev ncaj ncees hlub tshua sawv daws, los yog hlub txog tej niam txiv pej xeem tus twg txom nyem Tsheej Muas yog tus mus hlub mus cawm. Tab sis ua li cas peb yog Hmoob yuav mus khib tag npaum li ntawd? Tas li kuv muab hnov los mus coob coob leej mas yeej yog tawm tsam Tsheej Muas tau mus lub neej xwb. Tsheej Muas twb tsis tau cem tsis tau hais twb tsis tau ua rau leej twg, twb tsis tau cem leej twg ua cas yuav mus khib nej sawv daws luaj? Los yog nej tsis muaj peev xwm li Tsheej Muas? Yog nej tsis muaj peev xwm li Tsheej Muas es ntshe nej khib pov los yog li cas es thiaj peb yuav mus tawm tsam Tsheej Muas thiab yuav mus ua li ub li no rau Tsheej Muas xwb? Peb ua ib tib neeg nyob hauv lub qab ntuj no peb muaj peb peev xwm. Los yog nej tsis muaj peev xwm li, es yog Tsheej Muas txawj ua, Tsheej Muas muaj peev xwm ces Tsheej Muas ua tau nyiaj ces khib nej heev los yog ua li cas? Sim neej no luag yog tus txawj, luag yog tus ua tau, muaj dab tsi yus yuav tsum noog luag, yus ntshaw luag, yuav tsum qhia thiab yuav tsum xyaum luag thiaj yog qhov zoo. Es yus mus pom luag ua tau nyiaj, pom luag mus ua tau hlub tau lwm tus, ces yus tsis xyaum, ces yus txawm khib ntag, yus txawm nim no nrhiav teeb meem tas li rau ntag, ho yus txawm tawm tsam tas li xwb. Nej sim xav seb tsoom Hmoob tsoom phooj ywg sawv daws, tos luag lwm haiv neeg hais tias peb Hmoob lub siab no yeej khaum, peb Hmoob lub siab no yeej dub, yeej dub tiag tiag, tsis yog lam hais tsis yog lam dag. Yog peb Hmoob lub siab yog hais tias ncaj ncees, siab zoo tej zaum peb yeej muaj lub teb lub chaw nrog luag nyob lawm. Tab sis peb lub siab Hmoob no yeej yog phem heev thiab tsis muaj teb muaj chaw, yeej tsis muaj ib daim av nrog luag nyob. Kawg zoo li no, zoo li peb no zoo nkaus cov neeg qe qawg poob nrag, ib leeg nyob ib sab ntuj, ib leeg nyob ib sab roob, nyob thoob teb thoob chaw tsis muaj ib lub teb chaws nrog luag nyob, los yog vim lub siab coj li no. Yog peb Hmoob tseem muaj lub teb lub chaw thiab mas ntshe peb Hmoob ces yuav ua rog tsis muaj hnub ntes. Mas kuv hais li no rau peb ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws txhua txhua leej nyob rau qhov txhia qhov chaw, kom sawv daws xav zoo zoo thiab. Yus xav muaj, yus xav tau nyiaj, yus xav tau noj tau haus, yus muaj peev xwm, yus ua ntawm yus lub tswv yim, yus ua ntawm yus tus kheej, es yus mus pom luag ua tau ces yuav mus ntshaw, yuav mus khib, yus yuav mus nrhiav teeb meem tas li rau luag thiab, yus yuav mus tawm tsam luag tas li xwb. Luag ua luag vaj luag tsev, luag nyob luag, luag twb tsis tau tuaj hais tuaj cem yus ib los. Ua cas yus pheej yuav mus ua li no rau luag tas mus lub neej xwb? Yus yuav tsum xav thiab peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Nyob lub qab ntuj khwb no yuav tsum xav thiab. Es pheej yuav mus xav lub siab nqaim li nqaim xwb, pom tus twg ua zoo ces tawm tsam tus ntawd. Es yog vim li cas, yog xav mus rau li cas lawm? Mas kuv thov tiag tiag kom peb Hmoob sawv daws yuav tsum txawj xav thiab xyaum xav thiab xav na. Yog hais tias tsis txawj xav tsis xyaum xav, pom tus tod muaj tsis mus txhawb tus tod, pom tus pem muaj tsis mus txhawb tus pem. Es peb Hmoob sib pab sib txhawb kom peb Hmoob lub neej vam meej lawm yav tom ntej. Pom tus twg zoo zog ces tawm tsam rau tus ntawd, pom tus twg muaj zog ces yuav teeb meem rau tus ntawd xwb. Peb Hmoob mas yog zoo li no xwb ces ntshe peb Hmoob ces ntshe yuav tsis txawj sib hlub, ntshe yuav tsis txawj ua kwv tij Hmoob neej tsa, ntshe yuav tsis txawj coj noj coj ua, ntshe yuav tsis yoog tau lub teb lub chaw, ntshe yuav tsis muaj teb muaj chaw nrog luag nyob. Nyob luag teb luag chaw ua li luag hais ntawd, qiv luag toj yug yaj, qiv luag tais rau ntxhais xwb los tsis txawj sib hlub tsis txawj sib pab li, thiab teeb meem tawm tsam tas mus li xwb. Yog vim li cas? Peb Hmoob nyob lub teb chaws twg yuav tsum yoog txoj cai ntawd, yuav tsum yoog lub teb chaws ntawd luag thiaj hlub yus. Es peb Hmoob nyob luag teb luag chaw xwb los peb Hmoob tsis txawj sib hlub, peb Hmoob tsuas sib tawm tsam, sib nrhiav teeb meem tas li. Es koj nyob koj ib qho kuv nyob kuv ib qho los, kuv ces nrhiav teeb meem rau koj, koj nrhiav teeb meem rau kuv ntag. Koj saib kuv tus YouTube yog hais tias kuv tus YouTube nce zoo ces koj foob ntag koj tshum ntag, kom kuv tus YouTube tuag mus li ntag. Yog koj tsis muaj peev xwm lawm los yog ua li cas? Yog koj tsis muaj peev xwm lawm ces kuj tsis tas ua lawm. Ces kuv xav li no rau peb ib tsoom Hmoob txhua txhua leej txhua tus nyob lub qab ntuj khwb no, hais rau kom sawv daws txawj xav thiab sawv daws paub thiab, es txhob khib khib thiab ib yam os. Rhawv lauj tau peb nyuag phav no xwb los ua cas yuav mus khib nej tas ib sim neej no kuv muab ntsia mas txawj khib tiag tiag, thiab ua cas yuav mus txawj ntshaw tiag tiag li. Yog yus tsis muaj peev xwm khwv tau nyiaj los yog ua li cas? Teb chaws luag sib pab luag pom txoj kev txom nyem luag pab rau tus neeg txom nyem, luag txawm pab npaum li cas pab ua pawg ua lug ntws lug luaj hauv roob luj ntws lug luaj hauv toj los peb yuav tsum zoo siab thiab pab txhawb nqa xwb. Es peb yuav cas mus ntshaw tag ib sim neej no thiab mus khib siab tag ib sim neej no? Peb cov Hmoob mas yeej phem tshaj plaws nyob qab ntuj no. Hais li no rau peb tsoom Hmoob sawv daws xwb. Vam thiab cia siab hais tias tib hnub no lawm thov sawv daws txhob sib tawm tsam hauv YouTube los txhob sib tawm tsam hauv nim no huab saum cua. Yuav tsum los mloog hais, yuav tsum los sib mloog sib hlub los yav tom ntej, peb Hmoob thiaj muaj lub neej zoo nrog luag ua. Es hais li ntawd rau nej tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob lub qab ntuj khwb txhua txhua lub teb chaws peb Hmoob nyob no. Es hais li no rau nej xwb, ua zoo xav thiab. Es twg twg ho hais tias kuv muab hais dhau lawm los tsis txaus siab yeej meem comment rau kuv na. Kuv lub npe hu ua Tsis Tus hais li ntawd na. Vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab zoo thiab tib hnub no los tom ntej nej yuav pauv nej lub siab lub ntsws. Sawv daws nyob zoo.